Hello everyone, welcome back to my channel. Today I will check, clean and show you about various vehicles here. តើបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើង check បាទយើង check បាទយើងពិនិត្យមើលក៏ដូចជាធ្វើការលាងបាទប្រភេទឡានផ្សេងៗដូចនេះគឺ excavator ប្រភេទឡាន X ឬក៏គេហៅថាប្រភេទឡានជោគយើងហ្នឹង After we check an excavator, so now we check this one. បាទអ្នកទាំងអស់គ្នានេះគឺជាប្រភេទឡានដឹកតាមពិតទៅឡានហ្នឹងគឺវែងប៉ុន្តែគេធ្វើឲ្យរាងតូចខ្លីបាទឡាននេះគឺឡានសម្រាប់ដឹកឡានតូចMonster Truck បាទប្រភេទ Monster Truck very nice. This one can float on water. Airplane, green airplane, very nice airplane. Next one, បាទអ្នកទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងមើលបន្តទៀតបាទមើល Mobil tanky របស់យើងប្រភេទ Lan Sedan បាទ tank truck ប្រភេទ Lan Sedan អ្នកទាំងអស់គ្នានេះ Next one, another bigger Mobil tanky បាទនេះ tank truck ប្រភេទ Lan Sedan. Now check the next one. Mobil Truk បាទ Mobil Truk អ្នកទាំងអស់គ្នានេះ Mobil Truk បាទឬក៏ Truck បាទ Truck ឡានដឹកដីហ្នឹងឥណ្ឌូនេស៊ីគេហៅ Mobil Truk អង់គ្លេសគេហៅ Truck. A mini excavator បាទ mini excavator green color. Okay, next one. បាទនេះគឺជាឡានកងកម្លាំងអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទឡានកងកម្លាំងMonster Truck បាទ this one is a Monster Truck. A racing car អ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ a cute racing car. Và mỗi mơ tới cứ phải làm bằng màu xám ra mấy này đó này a mini short airplane và a mini short airplane everybody ចឹងឥឡូវគឺខ្ញុំធ្វើការបញ្ចប់វីដេអូត្រឹមហ្នឹងហើយអរគុណសម្រាប់ការទស្សនាបាទបើសិនជាបងប្អូនតើបានជួយចុច subscribe បាទសូមជួយចុច subscribe អ្នកមួយ Wow bigger